Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya hándot tuffa man. Sairó mikká saile dukkót Ruáingga musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá bacót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 3 tarík Me 2025, cónibar. Duniya bérot asé de tamam nosoli asoli Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoi ekkán beci zoruri Ruáingga koumi hóbor. Foila hóbor óiye de, e zalem terrorist Mog bagiye goto 2 din lóti óiye de Mongdur uttore Husinja Bura Siddafarat kessú Ruáingga ókkol asé de hítarar uore kiyamotor alamotor dóilla endilla gorí kotole am zulum Ruáingga maa boinain ziín ehón Husinja Bura Siddafarar ar elekat atarafot asé, iínor uore gorér, motolob, ya nofsi ya nofsir halotor mazé ziín elekat farat Ruáingga ókkol accíl hítarare ehón foijjonto bilor mazé nizaiyaré bondi gorí raikké, zere gura fuain ar bura manúic iínore uáicca tirícca zulum ókkol gorér. Ar gura fuain adde maiya fuain bura manúic iínore hom az hom rahóm goríbolla endilla farar maincé dorhás goijjé Mog bagir zibá zimmadar asé zaga híyanot ítare. Yárbaade fúañti fúañti inkar gorí diyé, mori zai faribó de, ar zulum maribólla gorédde héndilla halot loiyaré ziín ehón Ruáingga ókkolore kotole am zulum gorér. Hondilla duk der zulum gorédde honó misal nái. Ar ehón foijjonto 13 zon Ruáingga ókkol lapota goríyaré gaib gorí félaiyé, honó hóbor nái hítarar ehón foijjonto. Aró baki faijja manúic ziín asé iínore endilla duk perecan ar gali guluc gorédde, zendilla zubanottú aiyér héndilla hotá ókkol estemal goríyaré endilla perecanot raikké, ziyánor zoriya manúic ókkol e zalem terrorist Mog bagir zulumottú basibólla Ruáingga maa boinain ókkole honó zoriya, honó mouka nofar, ar honikké modotó gorí nofarer. Hétolla duniya bérot asé de Ruáinggar lidar, ektivist ar endilla taalim yafta buzaiya ókkol beggúnottú ehón hás gorí Mog bagiye ze zulum Mongdu Busdongot asé de Ruáingga maa boinain ókkolore gorér, iínor uore saitón nanár mazé onora añára beggúne e zalemor híssadar boniyum. Hétolla hás gorí ehón ehón ze Mog bagiye Ruáingga ókkolore zulum gorér, iínolla bóliyaré duniyait ekkán ki gorá za de, yíanor uore gour fikir gorí zoldi asé de Ruáingga maa boinain Mongdu Busdongot asé de ongor mazé iínore basale onnán fottí ekzonolla bóliyaré ehón beci hotí beci zimmadari. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye de, Bangladecór student dai, motolob GOP, ibá uggúa beci boro powerful student dai, zibáye Bangladecór mazé independent ainné. E GOP r chairman-e Ruáingga ókkolore Bangladecór hókumote Mog bagir hátot repatriation goríbo hoódde hotá yíanor uore ekkán boyan jari goijjé. Boyanor mazé hoódde Bangladecór gormentottú honókkán endilla personally hók nái de Ruáingga ókkolore monzakka mone hoódde héndilla fáisala goríyaré hás gorí koridor kúlibolla Bangladecóttu Arkanor mazé endilla háiddo wagaira zaibolla bóliyaré ziyán rasta kúlibolla hotá hoiyé yíanor uore sórasór yían golot én hoi tonkid goijjé. Aró hoódde e fáisala yían bicí golot goijjé, yíanor mazé student dai honóttor mazé razi nái ar goríbolla ijazotó nodibó, ziyánor mazé hókumottarir uore nuksani aiyé. Motolob, ar fáisala yíanor mazé Ruáingga ókkol mutmain nái, ar endilla ham iín hás gorí ehónor zibá Bangladecór gorment asé, híbar uoreyó yían hás gorí studentor torfóttu dhoóñr ekkán tonkitor nicána banaiyé. Ar ehón foijjonto e mosala yíane hás gorí insáni imdad ar insáni zoruriyat iínor uore Bangladecór ehónor siyasi nozoriya ar intizam ziín Ruáingga ókkolor repatriationor mosala óiti aró Ruáingga ókkolor mamalar uore becabeci kutayi komzuri nozor aiyédde yíano hoiyé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Cán State hókumotor torfóttu zalem terrorist Mog bagiye ehón Arkanor mazé manúic ókkolore ze torika loi zulum ókkol gorér ar Gair insani ham ókkol Mog bagiye gorér, iínottú zoldi Mog bagiré uçí zaibóilla Cán Estet hókumotór torfóttu ekkán hóbor niyalai diyé. Hóbor yíanot aró hoódde, zendila manúic ókkolóre gireftar gorér ar manúic ókkolóre mara dóra óiti dhoóilla bodhoilla zulúm ókkol gorér, iín beggúloi Mog bagiré rukíbar dorhás goijjé. Ar Cán Estetor endila Cán maiyafua uggúar uore ziyán rep zulúm goijjé Mog bagiye, mamala yían óiti aró dhoóilla bodhoilla repoth ókkol ziín Mog bagiye gorédde asé, ehón foijjonto Mog bagiye zulúm goríbar ekkán rasta banaiyé dé, zeén militeri kaunsil hókumotóttu Arkanoré azad gorí faijjé, tarár hátor mazé gorí faijjé, yíanor uore bol daháiyaré maincór pablikor razi sára endila zulúm ókkol gorér ar monmani ókkol gorér, yíanor bol dahái aró awam ókkolóre endila goríyaré muúmikká zai Arkanor hálot aró din bodin hóraf óibo dé, endila hálotor mazé Mog bagiye foóñsar goiyén hoói Cán Estetor torfóttu diyé dé repothor mazé leikké dé ettú zana giyé. Endila aró bicí hotá ókkol leikké dé asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Rakhine Student Union, motolob Arkan Student Unionor torfóttu ehón hás gorí no bosóror National Dayr mubarakbad diyé dé, héçe ekkán endila press release diyé, ziyánor mazé ehón Arkanor mazé ziín Miu National Day ibá 3 May mazé bana, ehón lóti no bosór óiye, yíanor mazé hás gorí ehón Arkanor mazé muktalif kisimor koum loiyaré afosor mazé mili zuliyaré tákito, ar ekzone arekzonor duk dorodoré bordac goittó, sobor goittó, héndila hálotor mazé ehón ziyán Arkanor mazé hálot foida óiye, ekzon arekzonor ducmon boni giyé goi, ar Miu manúic hoóde híin endila kalcar ola dé, ekzon arekzon loiyaré mili zuli hámica tákito, héçe bútore bicí furana zomana endila Mog ókkol ar endila Musolman ókkol iín afosor mazé ittifak ar mili zuli tágoi ókkol accíl. Híyan hóraf ói giyé goi. Ar tamam Arkani ókkol buniyadi beggúlunor zimmadari asé dé, aibó dé nosolor endila mustokbol behétor óibolla bóliyaré giyói dé zomanat, giyói dé woktór mazé ek sáñte tokolif perecaniré bordac goijjé hén hoói, motolob, mani Arkanot asé dé manúic ókkol beggúlun ittifak ittehador sáñte tónnan yián Arkanor ekkán Miu kalcar ar iín beggúlun ói faribólla yián Student Union, motolob Arkan Student Union tará saár hén hoói ekkán press release diyé. Yiánor motolob hákikotor mazé Mog bagir kél. Mog bagiye international siyasi fildor mazé endilla hodún zaga zaga manúic ókkol, dhai ókkol fit gorí raikké, endilla hálotoré normalot aníbolla, mani ezzone arezzonoré fas diyaré balair torof zabde, ar Arkanot asé dé Ruáingga ókkol loiyaré yó miliyaré ham iín saádde héndilla manúic asé, héen hoóiyaré duniyair muntu Mog bagir polósi bála óibolla bóliyaré eddá hottú iíno estemal gorér. Zendilla Rakhine Student Union e yó yián ekkán endilla fúinti foittí behétor lagedé héndilla siyasi háwa diyaré hotá hoódde. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.